Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa, chinga ia Chandigre songona chinga nitobee rike dongimin nokrangko chinga nina gita re·bara. Aro uasan ong·aija, nitobee tarie dongimin pul aro balgitorangkoba chinga nina gitaba re·bara. Uni gimin na·simang videoko bon·e niangode nikna gita man·gen. Hai an·ching videoko bon·e niangna. Nambejok aro nitobejok rikgimin nokrangba. Indakgipa changgipa aro sapgipa an·ching A·chikrangoniba dongamo. Hai, an·chingba mikkangchi iana bate da·alo nambate tarina joton ka·angkuna mo. Aro nambejok ia biap aro namen nitobegipa biap ong·a. An·chingkoba ian dake tarie. An·senga biaprangde, anga an·tangmanchade namen an·senge nika. Na·simangara an·senge nikama, an·senge nikjama, comment-o aganataibo. Da·o chinga re·angejok ia biaponi. Nisoenggipa sakantikon mitela.